A very good evening to you all and welcome back to my mini vlogs. Kadokave aphan ta arni kangsam akardom nangpajir iklo. Pini abang ke hedi ne sopo jo langtha don atum nanglitum aphan nangche share kangtung. Just this is like so cute di, nanglitum asomar atum ta lason ma ke chocho la apple kekor langtha don atum. Alangtum ke hedi ili lepi vet vet apple kechoche sitame la ahu pen kedo apple ekdom mane kecham champi et si pinangpo he, lason jo ahu pen mane ahu pensi korpo ekdom chut mane kechut kehor hor ta dolo, kekor ta dolo ekdom langtha hedi. Kopine karle karle squirrel atum kecho ason thotho jo langtha. Nanglitum asomar atum ta lason lo ma don atum kechocho langtha, ne sopo ke lason lo kechocho. Anpar ke hedi alang kejui aning kehang. Kopi pen lo kejuijui jo, kadenjar nai abostu pensi kejuijui lahai hedi, la toothpick pensi hedi alangtum ke ekdom lahai pensi ekdom ketheklong si kenanglo keholo. Anpar ke pini abang ke netum hedi Dongka dam pu jalo ne ekdom ne krom thir lo don atum, ne hedi reels kabonaiji aphan pekok anta avepinlo, blouse chip laplo, lasi ne abang ke Dongka an damsi dorji along hedi lahai chepathe dam lapo pu jalo, an an apekok kelang meme ekdom mane pave ingtungte ne lahai hedi ekdom non ta mane kapathe me an ke ne pathe lapo chingthang lapji, lasi non nepei aphan nangkangthum, nepei ta nangdunji pu ajala hedi. Lasi nanglitum ta hedi pekok hai hedi mane war ingtungte mati di, an an ador keso an an kelang meme. Anpar ke lahai pekok thekthe pulo tangte hedi blouse along hedi space dopikpik lang don atum, chepathe dam lap non ekdom lahai pen reels semar non kelang meme di, anke lake nepei pen ardi lo di, netum non kedam. Konatsi kedamji ma pulo tangte hedi netum non abang ke hedi ardi ani Sernika do mati di, nete asopi Sernika pekok kangthum pidamji don atum, alangphan pekok ka-order pi jala he nete abang ke. Anpar komat alonglo pulo tangte Rothalin Ronghangpi, nening Rothalin along de, anke alang ke Behem si kele Dongkamukam. So alangli jo ladak netum athengno si hedi packet abang ke nangkephlok pilo, anpar ke lahai abang ke roi tanglo jo ekdom kelang meme, my God, ekdom ketheklong pen hedi ne ke nening dokpe ano ning Rothalin nang kethek parlo de, mane pang ta hedi che-order tekanglo hadak hedi, mo nangpaklangpo neli kopisi ka-order ma. Ne hem asor, anpar ke ardi, anke nepei, anke Rengjili, lasonsi netum kedamlo hedi, anpar ke nening abang ke netum aphan akangsam lahai nangpajunlo, ardi abang thu ke ekdom cheese cream hedi, cho vara lo, haladak theklong ma jo kelang meme hedi. Ladak black dolo, red dolo, red means hedi maroon dolo, anpar ke la hon kevai apekok along ke yellow color ta do la hedi, tharmit color hedi lang ta langmepik an, anpar ke ne abang ke kopisi ka-order ma mo nanglitum aphan nangpaklangpo, lasi laso video along abang nangpaklang kelo hedi. Anpar ke ne sopo aphan hem van-et ajat et alang kopilo kecho, biscuit, alang biscuit kecho nangpaklanglo jo don atum nanglitum aphan he. Kopi a-shape lo lapen ke lason lo mati. Phiju atum kekor ason lo labang ke. Anpar ke hedi netum abang ke bojar pen shampoo, sabun lahai chevanlo, alang ke lahai pensi kejui ta ning karong jo langtha, alang toys, alang kejui abostu an ke-ong ta lahai abang ning dokde la. Ekdom toothpick tangho, lahai tangho, lahai hai pensi alangtum ke hedi aning cheparong bisi. Lasi ne abang ke video abang pading-o-elo, laso video ke dak ansi kangtonlo, mo next video along chetong thulonang. Sernika pekok ta hedi neli nangtum aphan nangpaklangpo. Sernu atum hem ke Diphu mati di, lasi Diphu dam abang do te lodunpo, dam abang ave te bus alongsi lodunpo lasi. Bye bye.